Bir soru soracağım ve istiyorum ki gerçekten düşünerek cevaplayın. Hayatınızda en son ne zaman biri size "Sen ne istiyorsun?" diye sordu? Siz kendinize ne zaman sordunuz bunu? Biraz düşününce tuhaf bir şey fark ediyorsunuz. Büyük bir kısmınız bu soruyu ya hiç sormadı ya da bir noktada sormayı bıraktı. Ve daha ilginci, çoğu zaman soruyu bıraktığınız anı bile hatırlamıyorsunuz. Bu videoda incelemesini yapacağım kitapların yazarı Zeynep Baki'nin yazdığı tam olarak bu. Bu soruyu sormayı bırakmış, hatta sorunun bir zamanlar var olduğunu unutmuş insanları yazıyor. Ve bunu haykırışlarla bağırarak değil, çay bardağını masaya koyan bir elden aynı yastığa baş koyduğu adamın adını sanki yabaninin adı gibi düşünen bir kadından, sabah uyandığında ne hissettiğini artık bilemeyen birinden yazıyor. Bugün iki kitabı birlikte konuşacağız. Güzel Kadınlar Çabuk Tükenir ve Hiç Olmamış Gibi. İkisi de ince, ikisi de öykü kitabı. Ama bu incelik ağlatmasın sizi. Zeynep Baki 1986 yılında Nevşehir'de doğmuş. Atatürk Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema bölümünü okumuş. Aynı üniversitede yüksek lisansını ve doktorasını tamamlamış. Doktora tezini Nuri Bilge Ceylan ve Zeki Demirkubuz üzerine yazmış. Şu an Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyor. Bu bilgiyi size neden anlatıyorum? Yazarın üslubunu çözmek istiyorsanız bu biyografik detay önemli bir ipucu. Biyografisini okuduğumda bende taşlar yerine oturdu. Anlattığı hikayeler benim için uzak değil ki memleketlerimizde yakınmış. Mesela ilk kitabındaki evine masallar taşıyan kadın öyküsünde 4 yıl ağzına götürülüp babasının pabucuyla ağzına vurulan bir kızdan bahsediyor. Okuyunca çocukluğuma kadar gittim. Bir de sevdiğim yönetmenler üzerine çalışmış. Ben NBC ve Zeki Demirkubuz'un bütün filmlerini izledim. Bu doktora çalışması öykülerine olumlu yansımış. Öykülerini okuyunca hemen bir film sahnesi önüme geldi. Bu arada yazar her şeyi tam anlatmıyor. Bir sahne bırakıyor önünüze, bir hareket, bir sessizlik. Gerisini siz tamamlıyorsunuz. Bu yöntem bazen sayfalar dolusu açıklamadan çok daha derin hissettiriyor. Filmlerdeki boşlukları sizin anlamlandırmanız gibi. Şöyle düşünüyorum. Güzel kadınlar çabuk tükenir, tükenişin öfkeli yüzü. Bir şeyler oluyor, bir şeyler hissediliyor. Kadın bunun farkında ama yapabileceği bir şey yokmuş gibi görünüyor. İlk kitap o durumu anlatıyor. Hiç olmamış gibi ise tükenişin sessiz yüzü diyebilirim. Artık öfke de kalmamış. Olmuş, olmuş, insan bir noktada hiç olmamış gibi yapmayı öğrenmiş. Üstünü örtmüş, bastırmış, hayatına devam etmiş. İkisi birlikte okunduğunda çıkan tablo şu. Önce tükenen insanları okuyorsunuz, sonra da susan insanları ve bu suskunluk bazen tükenmekten de ağır geliyor insana. Yazar ilk kitabında tükenişi büyük cümlelerle anlatmıyor. Küçük, çok tanıdık anlarda siz görüyorsunuz yaşanan hüznü. Mesela kitapta kocasını beğeneceği bir yemek için gününü mutfakta harcayan kadın var. Yıllarca aynı yastığa baş koyduğu adamın rüyasını bilmeyen kadın var. Yalanlarla, bıkkınlıklarla, rutinlerle dolu bir ilişkide hem kalan hem çoktan bitmiş olan kadın var. Yer edinmek ile kaçmak arasında bocalayan, öfkesini göğsünde bir madalya gibi taşıyan kadınlar var. Bu ilk kitaptaki öyküler ilk okuduğumda epey rahatsız etti beni. Biliyorum bu hikayeler yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Memleketimin hayatını sayfalarda gördüm diyebilirim. İstanbul'da da, Ankara'da da herhangi bir şehrin herhangi bir apartmanında da yaşıyor bu öykülerdeki insanlar. Coğrafya değişiyor, tükenme biçim değişmiyor. Bir de üslubuna değinmek istiyorum yazarın. Duygu sömürüsüne kaçmıyor yazar. Bu tür konular kolayca ağlak bir tona çekilebilir. Ama yazar tersini yapıyor. Soğukkanlı bir dille yazıyor. Ve bu soğukkanlılık metni çok daha etkileyici kılıyor. Siz ağlatılmıyorsunuz. Ama bir anda içinize bir şeyler oturuyor. Ve o his çok daha kalıcı oluyor. Bir de benzetmelerini sevdim yazarın. Mesela kitaptan bir örnek. Çok bahardım az güz. Uğur okulu bitirir bitirmez evlenmek istiyordu benimle. Çiçek açıyor, leylak kopuyorum. İkinci kitaptaki öykülerdeki insanlar suskun. Karakterleri okudukça içlerindeki sessizliği anlıyorsunuz. Kitabın arka kapağında gitmiş gibi yapıp kalanlar, kalmış gibi yapıp çoktan gidenler, yersiz yursuzlar, kanunlar saklananlar, kendi hayatında misafir gibi yaşayanlar bu öykülerin sessiz ama inatçı kahramanları diyor. Bunu okuyunca içimden bu insanları tanıyorum dedim. Hepimiz tanıyoruz sanırım. Bu kitaptaki karakterler geçmişle hesaplaşmayı sürekli erteleyen insanlar. Acıyı basit bir tebessümle kamufle edenler. Suskunluğu bir siper gibi kuşananlar. Ve bu öykülerde şunu görüyorsunuz. Bu suskunluk bir güç değil, bir yavaş çözülme oluyor. İnsan kendini fark etmeden kaybediyor. Unutmayı bir kurtuluş değil, hatırlamayı göze almanın bedeli diyor arka kapakta. Çoğumuz zor şeyleri unutmaya çalışırız. Geçti bitti, hiç olmamış gibi deriz. Ve kısa vadede belki işe yarıyor bu. Ama yazar diyor ki bastırılan şeyler gerçekten hiç olmamış gibi davranmıyor. Bir yerde birikiyor, bir yerde sizi bekliyor. Bu kitabı okurken
Birkaç kez durdum, etrafımdaki insanları düşündüm. Nasılsın sorusuna otomatik olarak iyiyim diyen insanları, içlerinde ne taşıdıklarını bilmediğim insanları, yazar bu sese kulak veriyor. Normalde hiç duyamayacağımız o sessiz sese. Bu iki kitabı yazılı sırasıyla arka arkaya okudum. Güzel Kadınlar Çabuk Tükenir okurken içimde bir öfke vardı. Karakterlerle birlikte sinirleniyordum. Hiç olmamış gibi geçince bu öfke yavaş yavaş bir hüzüne dönüştü. Çünkü artık öfkesini bile kaybetmiş insanlarla karşılaşıyorsunuz. Öfke en azından bir şeydir. Öfkenizden anlarsınız ki hala oradasınız. Hala bir şeyle boğuşuyorsunuz. Ama sessizlik bazen insanın kendinden vazgeçmesidir. Dürüst olmak gerekirse bu öyküler keyifli bir okuma deneyimi sunmuyor. Rahatsız ediyor. Kendinizle yüzleşiyorsunuz. İkinci kitabın bir yerinde geçen kendi hayatında misafir gibi yaşamak imgesi bayağı takıldı aklıma. Kitapta şöyle diyordu. Ödünç aldığı yaşam deneyimlerinin içinde kaybolmayı severdi Selim. Kitabı kapadım. Bir süre düşündüm. Bu his hiç de yabancı gelmiyor. Kendi hayatımı yaşarken bir başkasının hayatına mı özeniyorum? Ya da kendim gibi değil de toplumun istediği, sevdiği şeyleri mi yapıyorum? Dedim kendi kendime. Bu iki kitabı okurken aklımın bir köşesinde hep şu soru vardı. Bu kitaplardaki öyküler neden bu kadar yakın hissettiriyor? Öyle bir çağda değil miyiz ki her şey görünür, her şey konuşulur halde? Bence değil. Bence asıl mesele tam da bu görünürlüğün içinde gizleniyor. Bugün herkes en iyi halini paylaşıyor. Instagram'a bakıyorsunuz, mutlu akşam yemekleri, birbirlerine çiçek alan çiftler. Podcastlerde herkes sınırlarını biliyor. İnsanlar kendinin nasıl farkında olduğunu açıklıyor. Ve bu gürültünün tam ortasında gerçekten tükenmiş ama bunu hiç dile getiremeyen insanlar daha da görünmez hale geliyor. Çünkü artık tükenmişliği bile performans gibi sunmak gerekiyor. Yani susarak tükenenler bu tufanın içinde hiç duyulmuyor. Yazar da tam bu kadınları yazıyor. Bir de şu var. Bugün çok konuşulan bir kavram var. Sınır koymak. Herkes üzerine içerik üretiyor. Güzel. Doğru. Ama yazarın anlattığı kadınlar o kavramla hiç karşılaşmamış çoğunlukla. Ya da karşılaşmışlar ve içlerinden bu bizim için değil demişler. Çünkü sınır koyabilmek için önce benim de sınırlarım olabilir diye düşünebilmek gerekiyor. Ve bu düşünce bazı hayatlarda hiç izlenmiyor. Bu coğrafyada bu çok sık oluyor. Annelerden kızlara geçiyor, kızlardan torunlara geçiyor. Ve şunu da ekleyeyim kitaptan bağımsız, babalardan erkek çocuklarına geçen sınırlar da var. Yani bir yerde coğrafya kader ve keder oluyor. Hiç olmamış gibi açısından da bugüne bağlanacak çok şey var. Biz bu ülkede pek hesaplaşmayı sevmeyiz. Hem bireysel hem toplumsal olarak. Geçti bitti. Niye karıştırıyorsun kültürü bu? Terapi hala çoğu çevrede lüks sayılıyor. Ya da ben deli miyim yaklaşımıyla reddediliyor. Bastırmak, örtmek, hayata devam etmek erdem olarak gösteriliyor. Ve yazar bu erdemin içindeki çürümeyi anlatıyor. Hiç olmamış gibi yaptığınız şeyler gerçekten hiç olmamış gibi davranmıyor. Sizi bekliyor bir yerde. Bugünün diliyle söyleyecek olursam bu iki kitap görünmez tükenmişliğin ve bastırılmış hesaplaşmanın edebiyatı. Ve bu konu belki de hiç olmadığı kadar güncel. Kime tavsiye ederim? Öykü sevenlere elbette. Ben okumalarımın arasında öykü kitapları koymaya çalışıyorum. Yazarla da 1000 kitap uygulamasından tanıştık. Hem yeni yazarları okumayı hem de öykü okumayı sevdiğim için aldım kitaplarını. Ve genel olarak beğendim. Daha uzun olsaydı dedim öyküler bittiğinde. İki kitapta 96 sayfa. Bir oturuşta bitirecek kadar akıcı. Ama benim tavsiyem her öyküden sonra biraz o hayatlar üzerine düşünmeniz. Kitaplar hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, edebiyatla kalın.